çocuklar, İstanbul Sabiha Gokcen Havalimanı'na hoş geldiniz. İkaz ışıkları sönünceye kadar kemerlerinizi çözmeyiniz ve yerlerinizden kalkmayınız. Lütfen uçaktan inerken koltuk ciltleri ve başüstü dolaplardaki el bagajı ve kişisel eşyalarınızı yanınıza almayı ve bebek can yeleklerini kabin ekibine teslim etmeyi unutmayınız. Cep telefonlarınızı şu andan itibaren kullanabilirsiniz. Terminal binasından çıkıncaya kadar sigara içmemeniz gerektiğini hatırlatmak isteriz. Pegasus ile bir sonraki uçuşunuzda avantaj paketi tercih ederek sandviç ikramı, ücretsiz koltuk seçme ve ekstra bagaj hakkına %50 indirim sahip olmak için web sitemiz www.flypgs.com'u ziyaret ediniz. Pegasus ailesi olarak bizimle seyahat ettiğiniz için teşekkür ederiz. Ladies and gentlemen, dear observer, welcome to Istanbul Sabiha Gokcen Airport. Please remain seated with your seatbelts fastened until the seatbelt signs have been switched on. When you leave the aircraft, please make sure that you have taken all your personal belongings and hand luggage located in the seat pocket and in the overhead bins. Also, do not forget hand baggage, handbag and input light vest to the cabin crew. From now on, you may use your mobile phone. May I remind you not to smoke until you are outside the terminal building. By choosing your next flight with Pegasus Advantage package, sandwich free seat selection in order to have the right to 50% discount on extra package, please visit our website www.flypgs.com. On behalf of the cabin crew and Pegasus family, we would like to thank you for flying with us. Cabin crew select these runway crosswalks.